Есышықәса аԥхынра аамҭазы аҭыԥантәи аҳақьымцәа рыжәҩахыр иқәу рус маҷк иадамхаргьы армариаразы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аԥхьарала ҳтәылахь иаашьҭуп Урыстәылантәи аҳақьымцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ԥшьҩык анестезиологцәа, ареаниматологцәа, арентген, васкулиартә хирург, ашьада ахирург, анейрохирург, атравматологцәа, апедиатрцәа уҳәа. Дара абжеиҳан ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ауп аус ахьыруа. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь хаҭала даашьҭуп аультрабжьытә диагностика ахырхарҭала аус зуа аҳақьым Фатима Тоторкулова. Вот на данный период хочу отметить, что, конечно, обращаются с явлениями кишечной инфекции детки, но есть и дети, у которых есть проблемы по здоровью, которые решаются в плановом порядке. В этот период было несколько сложных диагнозов, которые мы видели, которые мы выявляли. Очень компетентный коллектив детской республиканской больницы. Отдельно хочу выразить благодарность главному врачу Инессе Зауровне. С пациентами, которых они курируют, она подходит сама, она смотрит, мы дискутируем, мы обсуждаем диагнозы. И практически все сложные случаи проводятся в виде консилиумов обследования. Иааз 18-ҩык аҳақьымцәа зегь мызкы Аԥсны иҟазаауеит, раионла еихшоуп. Хаҭала ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аузистла ҳасабла аус зуаз аҳақьым аамҭала лԥышәа аизырҳаразы аҵарахьы дыҟоуп. Убри азы ахәышәтәырҭа аиҳабыра аузист дырҭахын. Пирогов ихьӡ зху Урыстәылатәи амилаҭтә амедико-хирургиатә центр аҿы аус зуа, Ставрополь аҟынтә дырзааит 20 шықәса аԥышәа змоу Фатима Тоторкулова. Детки идут и с мамами, и с папами. Я хочу сказать, что дети воспитаны в том плане, что родители говорят: «Спокойно, больно не будет», и они послушные, они очень организованные, сказала бы я. Я согласилась сразу. Почему? Потому что я здесь была неоднократно в качестве отдыхающего. Очень понравилась красота природы, климат, люди. Я знала, что здесь достойные, воспитанные, интеллигентные люди. Вчера кураторы наши как бы писали, как вы устроились, как вас встретили, какие условия погодные. И я написала: очень воспитанные, очень порядочные люди, встретили очень хорошо, восклицательный знак. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы 20-ҩык аҳақьымцәа аус руеит. Иааизакны ахәышәтәырҭа аџьабаа адызбало 120-ҩык ыҟоуп. Иҟоуп адкыларатә ҟәша, анализқәа ахьгәарҭо алабораториа, апедиатрцәа рыҟәша, ареанимациатә ҟәша. Сидуга ҳамоуп операционна аҟны, иарманшәалоит атравматолог иус. Иҳарҭаз иҵегьы акардиограф ҳарҭеит, адиспансеризациа ҵыԥх ианыҟаз ахолтерқәа ҳарҭеит, агастроентеролог имругақәа урҭгьы ҳарҭаз ыҟоуп. Иҟоуп аҳәынҭқарра иҳарҭаз, иҟоуп ҵыԥх адиспансеризациа аурысцәа ианыҟарҵоз иалагӡаны ҳамҭас иҳарҭаз. Хымԥада, ҳара ҳзанааҭ аҟны есымша ишьҭаҳхлароуп ҳапрофессионалтә занааҭ, адунеи аҿы иҟоу аҿыц алагалақәа ҳдыруазароуп, иахалшо онлайн, ҳахысуеит онлайн, иаҳзаарышьҭуеит, аҳәынҭқарра аҟынтәгьы иныҟәо ыҟоуп акурсқәа, ҳархысуеит, ахирургиатә ҟәша ҳазҭҵаалозар, уа онлайн бжеиҳан иауӡом, уа уцаны иубароуп, унапала иҟауҵароуп, ус ҳанцогьы ыҟоуп. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ирзымхо аспециалистцәа рацәоуп, аха азымхара аамырԥшыкәа аус ауеит амедицинатә усбарҭа. Убас ҩыџьа аҭыԥантәи ҳақьымцәа рзацлеит ааигәа. Иҳамоуп аспециалист ҿыццәа, аҳақьым иацлаз, агастроентеролог, акардиолог, аендокринолог, уи аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ҩыџьа ареаниматологцәа, анестезиологцәа, урҭ зегьы рҵара нагӡаны иааит, рдырра бзиоуп, иҳацхраауа, даара ирыдҵаало ачымазцәагьы рацәоуп. Уи еидаҳкылозар, сынтәа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иаҳа ҵыԥх аахижьҭеи иаҳа имаҷуп. Урҭ иаҳа инҳадҵаало акитеилашәынроу ыҟоуп, инкаҳау ыҟоуп, нас џьара инцо ала амаамынқәа анрыцҳау урҭгьы ҳадҵаалоит. Ну, сынтәа еиҿҳарԥшузар ҵыԥхи сынтәеи, сынтәа аԥсшьаҩцәа ахәыҷқәа, ҳа ҳҿы иааиуа ахәыҷқәа роуп, рыхыԥхьаӡара иаҳа имаҷуп. Ҳтәылаҿы аус зуа аҳақьымцәа аашьҭуп Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистрра рыбжьара иҟоу аиқәшаҳаҭра абзоурала. Сынтәатәи аԥхынразы иаҳзааны иҟоуп 18-ҩык. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.